Tabukbo lama, nwngnani twi kaham, chwng pherengni jwngjalo kwlai tongnani nango kami amchaio tongnai Tiprasarok. Hasteno Smart City swnamjagwi tongwibo agini amol bai baksano tongwrwng tongnani nangjak. Teliamura bwkhaste bai khopjak Mungia kami block Rongiatila amchaio tongwi tongnai Tiprasarokni kwpal tabukbo swlaijakya kho. Hasteno Smart City swnamnani bagwi haste hapang dal bidal tangbwtangni bisingtwi samung tangwi tongo, phiya a amchaini luku tabukbo swkang jorani mol bai baksano hachwk kunao tongwi tongkho tei twisani twi nwngwi ma tonglaikho. Saimankha hapangni kaham sep manano hwnwi Kakrasora, Nunasora, Holodia abo hai juda juda amchaini bororok a thaio phaiwi tong kwtal khlailai tonglai phaimani hapangni sep bai, phiya hapangni sep mungsabo manliya Boiragi Thepa amchaini luku. Malkhung bai nwngnani twi rwphaijakya khe lama kolok himwi twisani twi nwngwi ma tongo hwnwi bo salaikha a amchaini luku. Twi hamya nwngma bai dal bidal bemarrok bai bo kwrwngwi tongnani nango hwnwi bo sakha. Tei ADC hapangni bwkhak koimung narwkha amchaio twini jwngjal supungwi rwnani wngthung. 2-3 দিন দিছে, এখনই দিছে না, 4-5 দিন হয়েছে জল দিছে না। এখন জল তো ওই নাই, কষ্ট। কই থেকে জল আনে? জল এই নিচের থেকে লুঙ্গা, জল নাই, কষ্ট আছে জল। কয়দিন ধরে জল দিছে না গাড়ি দিয়ে? এই 2-3 দিন হয়েছে জল দিছে না গাড়ি। এই আপনারা সাপ্লাই টাপ্লাই কিছু দিছে না এদিকে? সাপ্লাই নাই, আইছে না সাপ্লাই। আইছে না এখনো? না। কারেন্ট আছে নি এদিকে? কারেন্ট তো আছে। কারেন্ট আছে। হ্যাঁ। তারপরেও জলের ব্যবস্থা নাই? জল নাই। লুঙ্গার জল যেন খান, রোগ টুগ হওয়ার সম্ভাবনা, হ্যাঁ, অসুখ হয়নি? এই জলের মধ্যে পাতা টাতা পড়ে, পোক টোক আছে, এর লাগে এই কষ্ট করে খাওয়ান লাগে জল। গাড়ি ওই ওখানে দিছে না, 3 দিন দিছে। কোন জায়গা এটা? এটা বৈরাগী ঢেপা। বৈরাগী ঢেপা। হ্যাঁ। কত পরিবার আছে এই এরিয়াতে? পরিবার আমি তো গনছে না, জানি না। এই এলাকার লোকজন সবাই কি জুম এবং জঙ্গলের ইয়েতে নির্ভরশীল? হ্যাঁ। Tabuk naithai, Boiragi Thepa amchaini lukurokni jwngjalno supungthani hapang tamo tangbwtang naharno. Bureau Report, Khumpui.